Казахстан саяси экономикалық бағытта маңызды демократиялық қадамдар жасап келе жатыр. Түркиялық сарапшылардың пікірі осы. Өзгерістер Қазақстан ғана емес, аймақтағы өзге елдер үшін де маңызды дейді олар. Саясаткерлер президент сайлауы Қазақстанның алдағы жылдарға даму стратегиясын белгілейтін маңызды саяси науқан деген баға беріп отыр. Қазақстан аймақтағы ең жылдам дамып келе жатқан ел, өзіне ғана тән ерекшеліктермен өзгелерге үлгі болған түркі әлемдегі негізгі мемлекеттердің бірі. Қазақстан халқының азат әрі ынтымақта болуы Түркия үшін де өте маңызды. Демократиялық өзгерістерге қадам басқан бауырлас елдің болашағы жарқын болуына біз де тілектеспіз. Бүгінгідей аумалы төкпелі заманда елдің бірлігі мен тыныштығы өте маңызды.